Татарстанда президент статусын яклап урамға шықтылар. Татар жәмәғәтшілігі республика жетекшісінің алға табада президент деп аталуын талап итә. Бүгін алар шушындай іштәліктегі плакатлары белән Татарстан Дәүләт Советы қоршындағы пикет уздырды. Бу оңайдан майданға келушілеріні һәм политологларыны біздің хәбәршебізді тыңлап қайтты. Шылпан Ғарипова репортажы. Татарстан Конституциясына тимегіз, президент есімін бітіру, республиканы юққа шығару. Пикетқа келушілер әне шунды іштәліктегі плакатлар тұтқан. Президент болмаса республика юқ деген сөз, һәм Татарстан үлкеге әйленешек. Біздің Татарстан дәулет тілі де болмайшақ. Хужасыз юрт, ұл таралашылай бейт. Конституцияда неше кейтілген, біздің Татарстанның башлығы президент деген шушы атаманы қолдырға, һәм ұл болашақ, һәм біз оның үшін оғырға хәлік тұрашақпыз, һәм күрешешекпіз. Күрешінің юллары түрлі болашақ деп білдірелер. Татар жәмәғәтшілігі президент атамасын сақлап қалу үшін алға табада ішлер башқарырға ойлы. Декабр айында халық жиын деп аталған зур митингке шығарға есәбілілер. Шулай ұқ, бұл үшіні интернетте де алып барабыз дейлер. Россияда субъектлар жетекшілерінен президент атамасын алу мәселесін енді көптен қойырталар. 2015 жылдан Россияда бір ғана президент Россия президенттігіне қалырға тиіш еді. Башқа республикалар енді субъект жетекшісі есімін өзгертсәләр де Татарстан ашықмады. Бұл оңайдан Қазан егіті әлі август айында озған Селегер форумында Путинға да сұрау берген еді. Ел жетекшісінің ол уақытта жауабы оңлайышлы болды. Это по нашему законодательству дело самого субъекта. Как назвать высшее должностное лицо, это прежде всего ваше дело. Дело тех граждан России, которые проживают в республике Татарстан. Шулайда бұл мәсілеге нұқта қойу болмаған көресің. Хәзір есе Россия Дәулет Думасы Татарстан һәм Башқұртстан республикалары башлықларының президент деп атауларын 2016 жылға қадар ұзайту мәселесін қорырға жиына. Әлбәттә, президентларыны бітіру, Татарстанның мына бұл махсус статусын бітіру һич тә халықара теге жәмәгатьчілік күзлігінен қарағанда ул да бір дә аныңар позитив имидж тудырмай, шуңа күрә дә ул зайтылды деп ойлайм. Татарстан жәмәгатьчілігі бірінші чираттан депутатлар, бүтін саяси хәрәкәтләр, бүтін саяси кешеләр үзләренең менә каршы килүен белдерсәләр, уңайлырак булыр иде менчә. Президентның исемен, аның атын, дәрәҗәсен саклап калырга кирәк дип уйлыйм мин. Чулпан Гарипова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. We'll be right back.